Iyo, badan Sutan lalok. Is. Buruang ko nampak-nampak rancak-rancak buruang. Patang ko juara-juara buruang patang. Good morning, Bos. Selamat pagi. Apa kabar? Baik. Ah, besok kita juara lagi, kan? Ah, jangan sampai nggak juara besok. Ah, kita main lagi besok tanding. Udah capek-capek magiahkan randang, dendeng, jangan sampai ndak juara lah besok, yo. Tu, mintuo lah masak randang jo dendeng tu, untuak makan tu. Supayo juara keceknyo. Ah. Eh, banyak buruang mah. Buruang apo, Pak? Buruang yang ma ko? Iyo, yang buruang iko, a namo ko, Pak? Banyak ado buruang Apak mah. Oh, buruang kapas tembak namonyo ko. Oh, kapas tembak. Malatuih dah, Pak? Ah, iyo, malatuih lah. Kalau ditembak tu malatuihnyo. Oh, kalau ndak ditembak, ndak malatuih doh. Duh. Iko ndak salah buruang nan manang patang dah, Pak? Iyo, ko nan manang patang ko. Oh. Ah, apo rasio makan itu, Pak? Kalau rasionyo panjang rasionyo. Apo tu, Pak? Ah, 3 hari 3 malam baru bisa. Oh, ndeh. Manyalasaian samo rasio. Rabab lah, Pak. Ah, itu masalahnyo. Rasionyo ko acok bagian randang. Oh, ndeh. Ah, dek acok bagian randang ko. Ndak teh talua ke ndak? Teh talua. Oh, ndeh, panjang ko, Pak. Teh talua lah makannyo. Ah, itu mangkonyo suaronyo rancak. Kalau gitu, Pak, ambo pai dulu. Ah, oke lah, kalau gitu. Lanjut, yo. Iya, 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 iya. Mandian buruang dulu. Mandi, mandi dulu lah. Ah, dari pagi dak ado mandi doh. Ha. Mandi dulu yo. Ha. Ah, jan banyak-banyak bana, lamo-lamo bana mandi ko. Masuak angin lo, bako payah lo mamblokirnyo. Ah, sabanta ajo lah mandi. Dek! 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 Buek kopi ciek ah. Iyo, Bang. Tunggu, tunggu nta lo. Ko mambarasiahan dapua nta lo ah. Dapua serak. Lah siap mandi kan? Nah, digantuang baliak ko. Ah. Digantuang baliak lah siap mandi. Tanang dulu yo, ko buka ko mancaliak ko ah. Ah. Caliak lu buruangnyo. Ko lah panek dek mamupuang buruang ko. Kopi, baa ko lambek na tibo e ko. Alun tibo-tibo dek tadi kopi ko. Dek, dek, ma kopi tadi? Oh, iyo. Lupo, Bang. Tunggu nta lu, Bang. Sibuk di dapua ko, Bang, ah. Banyak ka dibarasiahan. Ko kopi, Bang. Yo, taruih situ. Lamo bana, ciek kopi babuek, lamo bana, apolagi ko saembe lo ka mintak buekan. Jaleh banyak karajo di dapua, ndak mungkin kopi ciek ko jo deh. Ah, iyolah, iyolah, latak sinan. Ah, minumlah kopi ko, Leng, ah. Kopi mintak buek kopi. Ayo, taruih situ ko minum ko. Ko sadang manalap buruang dulu lah. Carilah karajo lai, Bang. Jan malap-lap sangkak buruang jo taruih. Iko kan lah karajo namo e ko. Kan karajo, dah nampak ko karajo ko, ha? Iko karajo lap sangkak namo e ko. Nah, kan karajo kan? Iyo, memang manghasilkan lah. Iyo, tu patang tu nampak, patang tu juara satu, tang baradiah tang tu, tu. Apo lah dak manghasilkan madu buruang tu? Madu buruang tu ado hasilnyo je leh. Ah, bising ajo lah, rancak ambo minum kopi ko dulu. Kopi dari ma ko? Tapi kopi dari Padang patang mah babao. Oh, pantasan lah dingin dari Padang tu jauah eh. Bangun ko. Au, ganti. Lah gilo tu, Pak, kini ko buruang ndak ado doh. Ndak nampak buruang tu, tu, ah. Tu kadang-kadang buruang, ah. Wah, ndak ado doh. Awak nan nampaknyo ndak ado buruang dalam tu. Awak nan gadang jadi buruang. Kan ka buruang, ndak nampak buruang ko. Tu buruang, ah. Ma. Yo, caliak bana lah dulu, elok tu nampak tu buruang tu, ah, ko, ah. Buruang apo? Buruang antu. Buruang antu? Ndak ado nampak doh. Lah jaleh ka buruang antu mah kan nampak buruang tu. Eh, iyo lah, stres ko namonyo ko. Tu dek lamo manganggur itu, carilah karajo lai.